Niin, ja tämä kahdella vaatiminen ja konseptivideot. Milläks on taas kortia tuotteen testiminen ja tuotteen hintaminen. Olen se kortia testiminen, jossa oma koostepartnerina Turekutti poolt harjattud sellaista juuks värskendus conditioner juuks spreid. See näeb välja võt, selline siis. Taiga Siberica Balsam 170 ml on siis toode multifunktsionaalne mesilaspiimaga. Et see annab siis nagu sellist kohevust ja aitab taasti juukseid, pidi olema hästi kasulik. Ja vaatame siis, kuidas see toimib. Mul on küll väiksemad juuksed see kord. Aga no, ehk saame seda ei kasutada. Ma vahin just pesus ka ära, nii et no just nad on iskelt ka, nii et ma usun, et see aitab. Ja näetage loftumist enne kasutamist seda. Niimoodi. Ja siis mul saab püsti. Ja siis laseme vaiselt pähe endale. Nii, nüüd toimub see. Ja siis see spreime endale seda siin. Jälle on. Jälle. Oh, kohe ükkene. Väga ükkene mõnus ja huvitav, jah, mesiläs piima lõhk. Arvan, ma võibolla panna näetage liiga palju, aga laseme enda tuukene juurde. Oh, niimoodi jäi just siin segame siia juustesse ära. Nii, ja loputame käär ära. Vot sedasi. No nii, tõin ma siis kammi ka. Ilusasti kammi juuksed ära. Niimoodi. Annab juustele üks see mõnustab see hea lõpna nagu. Et jah, ja juuksed näevas kõige nagu natuke paremad välja. Väga huvitav toode nagu kui aus olla. Nii, pidan tule vahepeal vett võtma. Nii või. Näetage soe vesi, aga pole hullu. Ei teagi täpselt, mida selle toote kohta öelda. Kindlasti seda proovin teine kogeda kasutada. Niimoodi, aga ma usun, et juustele võib see hästi mõjuda. Ja siis 6 tunniks on siis mingi juust heaolu nagu garanteeritud. Mingi värskendus ja midagi toolist. Multifunktsionaalne. Et see multifunktsionaalse nagu efektiivsusega. See on selline nagu tundugi nagu valget värvi olevat nüüd suukes nagu hele. Et jah. Ma arvan, et selle saab päris pikka aega läbi. See on väga hea. Mulle spreid tegelikult meeldib nagu evet, spreid ja mulle meeldib kasutada. Nii jah. Ma juhus on väga hea lõhna olemas. Ma arvan, et ma annan selle tootele ka praegusel hetkel siis 10.10. Kuna midagi negatiivset öelda ei ole. Väga hea lõhnaga on, spreid läheb hästi välja, ilusti need osakesed läheb enduvad juba laiali nagu. Väga hästi läheb juustesse, imendub hästi sisse. Lihtne on kasutada seda. Mõnusalt sellainen pareja siis suusega pudel, sisaldab piisavalt toodet. Ja väga huvitav toode on nagu. Ja see on veel siis nagu taiga Siberica ka, et see on mingi Siber taigast, noh siis tõenäoliselt need koostusosad, mis on väga kasulik, looduslik toode, plusspunktid selle eest. Et võtte, jah, et see on see toode siis. Aitäh teile Natura Beauty toote eest, mul on väga hea erinevate tooted kasutada ja testida. Tänan teid selle võimaluse eest. Ja aitäh, et selle kallid vaatajad ja teile võtad vaatasite. Kui teile video meeldis, siis palun maksid seda like kindlasti. Kommenteerime sõbralikku ja positiivselt ning olge siis kommentaarme sinilikult nii minu
või ka teiste suhtes. Ja kui te pole minu kanad veel tellinud, siis pole minu tellinud kanalid ka. Ja kindlasti lüütage sisse siis see notification bell ka, see kellaken sealt. Et siis te olete eemaldada teavitustega kursis, et kui minu kanal on uus video või siis nagu livestream ilmub, et saate kohe teavituse. Ja muidugi vaadake ka alla video infosse. Video infost te võite leida just erinevad informatsiooni. Ja video infos on olemas minu koosvõpaastane Natuuripeuti info. Te saate neid jälgida siis Instagramis Natuuripeuti jõudutooted. Ja see läine. Siis on olemas vaadata uus ja juhutav video, mida vaadata. Siis on tegemist, mida on kunnalju. Kohtu taas, mis on sisas. Aitäh, et vaatasite ja nägemist!